Wid tid i d-yettwalin TQ5, ass-agi wwḍen-aɣ-d yiwen usali yesseqraḥen, d yiwen n wudem aqbayli amasiḥi i yettwassnen, u twalam-t-id di TQ5 yakan, wagi d Mass Farid Bucama, d yemma-s i yewwḍen s anda ukan naweḍ, Nna Cabḥa, ihi yefkan-d isalli-agi s yiman-is, u nessawel-as i wakken ad d-yefk ugar isallen. Azul fell-ak a Farid. Azul a gma Racid, azul i wid i ɣ-d-ismeḥsisen. Tanemmirt a gma Racid i ɣ-d-iɛerḍen s tedwilt-agi-nni. Tazwara ad k-nini, ur nɛemmer Yillu laǧer ɣef tmurt n yemma-k, Nna Cabḥa. Tanemmirt a Racid, awal sɛan ucqa akken neqqar s teqbaylit. Akka i d ddunit, tella tudert, tella lmut, labud ad d-yas lawan anda amdan ad iruḥ si tudert n dagini, ad yeǧǧ wid ɛzizen fell-as. Donc, tamettant n tyemmat d lḥaǧa qerḥen aṭas, qerḥen aṭas. Akka i d ddunit a Racid, ilaq ad neṣber, ilaq ad nawi. Ayen i d-yewwin lwelha waṭas mi tceggeɛ tividyut-nni, d akken c'est un enterrement typiquement kabyle, akken i qqaren. Uqbel ad d-teḥkuḍ, est-ce que d yemma-k Nna Cabḥa i d-yeǧǧan lewṣaya ɣef annect-agi, un testament, wakken ad tt-nḍel akken s teqbaylit, aẓawan icebḥen s teqbaylit, wi yufan ḥku-yaɣ-d akka ama fell-as, ɣef Nna Cabḥa, tudert-is, u tewṣaya i d-teǧǧa ɣef annect-agi. Tura, yemma attan tewweḍ s anda naweḍ akken neqqar s teqbaylit, fell-as leɛfu n Yillu, donc yemma qqaren-as Cabḥa n At Lmuhub, At Lmuhub-agi d adrum-nsen, di Taɣza, Taɣza n At Rgan, donc la commune Bugni Geɣran. Tezweǧ-d ar Tigri, donc s axxam n At Sɛid, d axxam-agi n baba, les Bouchama, au fait, qqaren-as n At Sɛid. Yuɣal llan deg At Rgan, lameɛna ẓriɣ di lawan-nni n lgirra ṣubben-d s Ugni Geɣran. Nekkni, imawlan-iw kkren deg Ugni Geɣran, finalement, les années 50, llan dinna di Teblaḍin, tama-nni n Teblaḍin, les aînés neɣ weltma tameqqrant akked gma ameqqran lulen deg Ugni Geɣran. D acu mi tefra lgirra, teẓriḍ, usan-d ar Fransa, yili nekkni ineggura-agi nlul-d akk di Fransa, di la Lorraine. La Lorraine. Voilà. C'est fait que nekker-d akk di la Lorraine, yuɣal, mbeɛd nuɣal ar tmurt, safi nekker-d di tmurt, nuɣal-d ar dagi, nettruḥu nettuɣal am ifrax ifilellas, akken iqqar Dda Sliman Ɛazem. Yemma tekker-d akka am nettat am tlawin akk akka n tudrin n Leqbayel, di lawan-nni d lḥif, tḥekku-d akka, yeɛni aṭas i d-ḥkan, farṣeɣ cṭaḥ tagnit, ddmeɣ-d akka tignawin-ines, les enregistré, u ssarameɣ ahat ma yefka-yi lweqt ad aruɣ akka tagwa-ines. Axaṭer ad d-iniɣ tiyemmatin-nneɣ, tissitin-nneɣ, lejdud-nneɣ, d timkerḍiwin, c'est des bibliothèques vivantes, a gma Racid. S tidet. Sɛan tamusni n teqbaylit, awal n teqbaylit, lmeɛna n ddunit, ur ɣrant ara di lakul-agi n ddunit, nniɣ-t-id di l'église, lameɛna ssnen lumuṛ n ddunit, ssnen la philosophie du monde. Taqbaylit, c'est une philosophie, d tamusni. Zemreɣ ad ak-d-iniɣ, a gma Racid, cuṭṭaḥ-d leqmeɣ-t-id si lakul, lameɛna ahat aḥric ameqqran n ddunit leqmeɣ-t-id ar imawlan-iw, ladɣa ar yemma. Tayemmat ma ihwa-yak d lɛinṣer. Yemma ihi tekker-d akkenni, yuɣal tusa-d ar Fransa, ma ihwa-yak teṭṭef-d akka yakk akka, sya u sya, daɣen asmi tella d tin iqeblen liman amasiḥi, tuɣal chrétienne. Donc, dans le cadre de l'église, elle a beaucoup évolué. Lameɛna teṭṭef di teqbaylit-ines. Donc, c'est la double dimension, chrétienne et kabyle. Tḥemmel mliḥ taqbaylit. Atan tura Sliman Ɛazem, awal sin ad ak-tini akken i s-yenna Sliman Leɛmara di lemtel. Cfiɣ-d kan akka d agrud mi ara teggar aẓeṭṭa, xedment akk tlawin n Leqbayel, yeɛni mi ara teggar aẓeṭṭa, ad tekkat tayaziḍt-nni, ad d-tawi une chanson n Sliman Ɛazem, tikwal ad as-sleɣ ad tettru, xaṭer temmekta-d lḥif, temmekta-d ayen iɛeddan, temmekta-d aṭas n lumuṛ akka. Nekkini d llufan, lameɛna atmaten-iw akk akkenni, safi newwi-d ar yemma-tneɣ tamusni-nni n teqbaylit, leḥmala-nni n teqbaylit. Ɣer zdat, yemma daɣen, elle est engagée, ma ihwa-yak, elle est engagée sur le plan akka du patrimoine kabyle et du patrimoine chrétien. Ṭawes Ɛemruc di lemtel, les chants, les psaumes-nni akk, les louanges-nni de l'église. Mačči d tameṭṭut iruḥen ar lakul, lameɛna elle s'est formée d'elle-même, ma ihwa-yak. Ha-t-aya. Ha-t-aya, ad t-id-iniɣ en gros, ɣef Cabḥa n At Lmuhub. Voilà. Yemma. Ass-a di talwit. Cabḥa Lmuhub n At Rgan, tetturebba-d deg Unegran, akka i t-id-yenna Farid, après uɣalen unagen Leɣwi, waqila Leɣwi, La Lorraine. La Lorraine, oui, la Lorraine. Tama-nneɣ, Unegran, At Rgan, dinna akk i llan, oui. Tura ad nruḥ ad nwali, qbel ad nwali, nat-agi, tividyut-agi i ɣ-d-tceggɛeḍ, l'enterrement, tamḍelt n Nna Cabḥa, u yufan ad d-tiniḍ amek i k-id-tuddem tamḍelt-agi, d ayen icebḥen mliḥ, mliḥ, tenṭel s teqbaylit, akken i tedder s teqbaylit, neɣ akka a Farid? Akken i tmenna a gma Racid, tedder s teqbaylit, d tamasiḥit, tḥemmel mliḥ wid akk yettnaɣen ɣef teqbaylit, zik akka s tugdut en général, la militant Rachid, ça fait, elle respectait beaucoup, elle suivait de loin à sa manière le combat. Voilà, tḥemmel mliḥ taqbaylit a gma Racid, s tidet. Tanemmirt-ik a Farid, nekk d amedya, nekk tizekka teqqareɣ-t-id, ma mmten akka wid i ken-iqerben, neɣ kenwi, neɣ d wiyaḍ, d ulaqrar ad d-tweṣṣim amek akka i tebɣam ad tenṭlem, ad tenṭlem, yeɛni s ttexmam-nwen, s la foi-nwen, ur ttaǧǧat ara wiyaḍ ad ken-neṭlen akken i bɣan nitni, akken ad tebɣum kenwi, neɣ akka a Farid? Ad ak-iniɣ a Racid, wagi tura daɣen akka, d tamsalt n tlelli, yewwi-d lḥal ad nḥader ɣef, d-iniɣ, ɣef wansayen-nneɣ, ansayen n teqbaylit llan, ɣas ma mačči d amasiḥi, ay akken yebɣu yili, cfiɣ-d kan lejdud-nneɣ ttanṭalen deg uceṭṭiḍ-nni, d aɛdil i qqaren deg uceṭṭiḍ. Ass-agi ttanṭalen di drapeau l'Arabie Saoudite, yeɛni d lɛib, yeɛni. D lɛib. Ttanṭalen s taɛrabt, yerna kksen akk adkar-nni i d-kkiren lexwan. Yelha wannect-nni daɣen. Nekkini, imeddukal-iw inselmen, yeɛni ẓriɣ Racid amek ttiliɣ, nekk d amasiḥi, lameɛna ttqadareɣ akk, kif kif. Atmaten-iw iqbayliyen inselmen, ma sɛan lǧanaza, ad ruḥeɣ ad asen-ɛezziɣ, ulac uɣilif, lameɛna ḥemmleɣ ddkar-nni n zik, ddkar-nni s teqbaylit. Tura, les islamistes bɣan ad kksen akk lumuṛ-agi, qqaren ilaq ad narabizi kullec, yerna rran les funérailles, c'est un lieu de propagande islamiste. Mais nesɛa les valeurs, nesɛa lejdud-nneɣ, nesɛa la piété kabyle, ɣas d tineslemt neɣ d lḥaǧa nniḍen, s lehna, s leqrar, s teqbaylit, ddkir s teqbaylit. Tura wigi bɣan ad aɣ-kksen akk ayagi. D acu daɣen, skud llan imasiḥiyen, imasiḥiyen atan tettwaliḍ, xeddmen ayen at les funérailles-nsen s teqbaylit, s tmasiḥit. Yemma tebɣa ad yili akken, d tamasiḥit, ad yili wawal n liman-ines i tumen s tamasiḥit, lameɛna daɣen s teqbaylit. Degmi la veillée funèbre, nerra-d aẓawan, aẓawan classique, la musique classique i yexdem gma-tneɣ Ferḥat, les musiques n Crif Xeddam, nerra-d Sliman Ɛazem daɣen di la veillée funèbre, axaṭer d annect-nni i tella tesmeḥsis tudert-is merra. Tuɣac-nni n Sliman Ɛazem, n Crif Xeddam, u nerra-yas-d la musique kabyle, daɣen nexdem les bénédictions s teqbaylit, s trumit, xaṭer di Fransa i nella, llan Iṛumyen i d-yusan à l'église, ça veut dire nquder Iṛumyen i d-yusan, nexdem s teqbaylit s trumit. Ha-t-aya a gma Racid. D acu kan nezga neqqar nekkni, twalaḍ tasgilt i s-d-xedmeɣ i Xellaf uneɣmas, Xellaf Ben Ḥedda, newwi-d awal ɣef tenṭelt n umeɣnas ameqqran Ḥsen Cirifi n leǧwayeh-nwen, daɣen ula d kenwi. Twalam amek i yedder, ur yeddir ara d ineslem, maca neṭlen-t amzun d ineslem, wacaki ayen i mu neqqar la récupération politique, c'est pas bon, xaṭer d acu akka i iḍerrun i yal yiwen, ma ur d-iweṣṣa ara amek ilaq ad yenṭel akken i texdem yemma-k, tajmilt-is meqqret, u daɣen d acu akka i nezga neqqar-it-id, akken i t-id-yenna Farid, neṭlet kan s teqbaylit, ɣas tesɛam la foi musulmane, neɣ la foi chrétienne, neɣ akken yebɣu les paganistes, maca neṭlet s teqbaylit, neɣ akka Farid? Tout à fait, tout à fait, a gma, ilaq taqbaylit, d tinna, d tinettit-nneɣ, yerna mi ara twaliḍ tura même les études archéologiques, l'ethnologie, l'anthropologie, pour détecter, pour rendre visible une civilisation. Ad twaliḍ le rite funéraire, par exemple. C'est à travers les rites funéraires qu'on peut lire la civilisation égyptienne, neɣ maya, neɣ ruḥ ar din. Ça fait que wigi tura, ma akka bɣan ad aɣ-arabizin, ula d les rites-nneɣ, ça fait bɣan ad aɣ-snegren, a gma Racid. Ilaq s teqbaylit ara ilint les funérailles, ara ilint tmeɣriwin. Tura nesɛa tilelli, ɣas tella tutlayt nniḍen, lameɛna ur ilaq ara taqbaylit tuɣal di ṭṭerf. D ayen isehlen, yeɛni, yemma tura, c'est son testament, tɛuhed-aneɣ, tenna-d: "A tarwa, di leɛnaya-twen, bɣiɣ annay-nni n teqbaylit ɣef usenduq-iw." Ula ɣef tmeqbert, tenna-d ad yi-txemmem s lmarbre, wannay-nni n teqbaylit, wa tarum s teqbaylit daɣen. Taṛumit taqbaylit, axaṭer dagi la Bretagne i tenṭel. La Bretagne, dinna anda akka tenṭel waqila même Ma yella Faḍma At Menṣur, waqila di tenṭel. Faḍma At Menṣur. Faḍma At Menṣur n'est pas loin. Ça, c'est du côté de Rennes. Il est à 1 heure à peu près. Ouais. Donc, ok. Ih, akka. Donc, ass-agi tenṭel, neɣ ass-agi tenṭel yemma-k? Ass-agi, a gma Racid, atan ceggɛeɣ-ak-n tawlift, ass-agi tenṭel. Tanemmirt. Daɣen mi tenṭel, tenna-d ma yi-terrem s akal, bɣiɣ ad sleɣ i Ferḥat. Tḥemmel aṭas Ferḥat, yemma. Tḥemmel-it mliḥ, tḥemmel tawacult-ines, tenna-d, bɣiɣ ad kecmeɣ s aẓekka, ad sleɣ i Ferḥat. Hataya. Tanemmirt-ik a Farid, atan ihi walit-tt-id, tavidyut i ɣ-d-iceggeɛ Farid. U sya nemlil di tedwilin i d-iteddun, d isental nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.